Na dapat na da ka ptharoga pagari ko. Na amay ka pkatharoga ka na btad ka so cellphone ka. Na siyasabot-sabot ka dn. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Apiya la ilaha illallah. Na alongan tiro la ilaha illallah. Na di ti imolimpos iyan a miyatharo ka, na o kapatay ka, o kapatay di ka ro makanaw, pangnin ta ko Allah a ba ka makanaw, na di ka ko sorga. Ino ka pn a gi makatorog, di ba nga alay tano, kagiya ko gapitan a miyadap man so lay to. Ino ka pn a gi makanaw, a miyakatorog ka imanto na makanaw ka, pangnin ta ko Allah di manggolawla. A da a ba ngka mailay a masindaw ka malibotng, malibotng. Na da pn a kagdam ka di ptharo, na da pn a kagdam ka a taw, na miyakayayaw pn. Na tomindg ka na di ka pakatindg. Motor ka na di ka pakaontod. Mamalid ka na di ka pakakalid. Ay, polo manga, polo lima nga na so miyakor. Koba. Ingatan, wallah, basta magdam ka na koba. Sa kanay gila, miyakanaw, kowa, da lay, da kagiliya ka na taw, na malo ani polo lima ka. Wanitan ko ala maniriso lima. Aw, pon somago. Ah, grabe. O pon maniriso, timing. Matang, antaa i di kababaya. Ingatan mo so kapisa na. Ba adn a katoon ka tano a kabaya na kapatay niyan. Aya na kiyakabaya ka na di ka pasimatay. Apiya skami a manga alim. Na di kami kabaya ba kami mamatay. Ati di kami kabaya mamatay a manga alim, na ipno ba siya no kna ba manga alim. Ati ka di kabaya mato matay, ba na di man iyan. Pamangni tano ko ala, kano maona. Allah, di ka tamo sa personal na. Pagilay na ka mangni ka ko ala na, opama ka tali na miyakoman sa sagiran, miyakoman sa kadanganan. Ya Allah, ya Allah, na pakatatatatatatata sangka omor aken. Dn na mailay ka a ba niyan pphangni ko ala matpd omor iyan. Ino ko man makailay ka da makapalowap, mabibiti. O maman mangni ko ala na pilpota di lay nga kamamaran. Ya Allah, na bono akn kapd. Kamamaran. Pili ako ng mga dato, tabi ako kano, o. Na ino ka ba na pimatan, mas kaniyan, matangaw na. Tabi ito, makasagi mo mga pipiya dato. Na di na mo ki, sa mida man nga di pakapalowap, pamatang wala, di mamteng. Balik, balik. Adi ko to, niya kapalago na dato. Masha Allah, masha Allah. Na di mga oripn o Allah. Na, sa manan. Apiya ki pagari ko babaya ka di ka kabaya matay na kitna ka sa ginawa ngka. Basta amaw maso ajal ka, ogaid na so Allah na adil, maontol so Allah. Basta a di maoma so ajal ka. Na apiya pn maolog so taw ko building, na da malangan so ajal ka na di ka phatay. Aya kapphapatay o taw, na taman sa di maadn angkaya tlo. An yakuna halan. Mabaloy angkaya a tlo a btad. Thalatha. Na o di mabaloy angkaya tlo a btad, na di ka pasipatay ko doniya. Paganay ron, oway, na amay ka miyatarotop so ajal ka. Ikadowa, na kaoma so kasabapan a ipatay ngka. Ka langon a kapatay a pphapatay na adn a sabap a inipatay niyan. Ikatlo, na maoma, makatindg ka, makaoma ka ko lopa a patayan rka. Na o di maadn angkaya tlo na di ka pasipatay. O di maoma so ajal ka, apiya miyaoma so ajal ka, na da maoma so sabap a ipatay ngka. Na apiya miyaoma so ajal ka, na miyaoma so sabap a ipapatay ka, na da angka a pkasong ko darpa, pkatindg ka ko kimsan a lopa ka ro kapatay. Masha Allah, masha Allah. Na di i. A kaontol o Allah subhanahu wa ta'ala. Adn a miyapanotol sii sa Europe, sa kataw a mama a multi-billionaire. Multi-billionaire. Na mitipo sa giyangkoto a isa a condominium iyan a 41 kandana. 41 kandana. Oway, a pd ko manga condominium iyan. Ka di dn tngka, ka di niyan khakowa so kapipiya a ginawa. Miyakalala i tamok na di niyan khakowa so kapipiya a ginawa niyan. Na tig iyan a ago kapakapiya a ginawa na matay ako. Na miyada so mapipikir akn, na miyada so magagdam akn. Na waki tigo sangkoto a condominium iyan, na paplastar iyan pn a ginawa niyan. Na kagiya ko makatana ko sominto na minitaya ka di a ngararb iyan, na da matay, tomininng pn. Da matay. Na komita sangkoto a sabala a karsada na pwede madakl a taw plalakaw. Na iniya kapakaoma sangkoto a sabala a karsada, na somiyagad angkoto a miyakaitoito a trak, oway, a datar o Amerika, na di bo kiyaponggitan iyan giyoto na di ron miyatay. Ino oto da matay sa giyangkoto a Darpa a kiyaologan on. Da pmamaso ajal iyan. Kna ba di tilo papatiyan iyan. Ino ron patiya sangkoto a darpa a kiyasongan iyan pn. Oway, na miyaoma so ajal iyan, na miyaoma so sabap a ipapatiyan iyan, na di oto pn ilopa a ron miyatay skaniyan. Iyo ta miyakadn sii ko na maito a trak. Da pman a ba so trak angkoto a ipmbtho niyo rakn a di akn type. Katawan akn man a ipsinga, iyo, katatan. Katawan imanto na ipsinga para kano, ba rakn a pmbtho taw ka pd-pd o. Na taman imanto na adn pn. Matiya na miyan kano ngagi sangkanan a sabala. Tinakoto si Mister Bean. Allahu Akbar. Pkhagokagoda kano iya mama na katii sa kani pibtowan on. Sii niyan mala tiyoba. Allahu Akbar. Di nga, adn a wata, babalakn ako niyan, tig iyan a Mister Bean, pangotiyat ka. Bala ka pn kapakambtowan akn a long, matay ka, tig iyan. So aki so ngaran o pd ka na pmbtowan ka on. Di nga pmbtowan o pd ka so di niyan ngaran. Di nga pkhailg tano sa manga cellphone a di mbtowan sa kna a ba ngaran o pd iyan a kna a ba nga ngaran, pmbtowan ka on a. Opama ka siya kay btowan na pkharata a ginawa ngka a, ka pphagatakin ka so pd ka a, na pmbarabarang a pn i pmbtowan. Matang ko Allah ko di na rka rila na di ka makasorga. Ba nga da ba ilang, ba nga di katawi angkoto a katharo o Allah sa Qur'an, "Wa la talmizu anfusakum wa la tanabazu bil alqab." O ba kano aki, o ba niyo di mbtowan so ngaran a di khababayaan o pd iyo. Ati katawan ka ini, na ino nga pmbtowan ko pd ka. Amara-mara i pmbtowan ko pd ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Katii di ka khasowat ko pd ka na ino nga pmbtowan sa ngaran iyan. Tharoa ngka di, sa kapasangan a tharoa ngka di. Mana margn a pmbtowan sa ngaran o pd ka. Amani di pd ba piyo lagi tiyolawla niyan. Allahu Akbar. Ka ino nga di tharoa ka para ikakagowad o madakl a taw. Adn ka rarangit o madakl a taw. Di bo kataw mo taw. Oway. O antai tito a makababnar ko Allah. Masha Allah, masha Allah. Mano kano na ko, kay manto na sa TikTok. Di ako niyan pamakaito, di. Ko komentaki wallahu ta'ala. O ba nga rakn pmbtowan, na ba nga rakn matang o Allah ka di ka kay parila. Wa, na sanjap kani ko datan na, di niyo pagilaya. Minasaan iyan sa pd iyan. Basta kay tito ka magagama, na kna ba i olawla nga na di ka di maminasa. A pminasa na ka so pd ka ulama. Ka na kapaawingi. Dapat na aya maana niyan. Oway, na aya di nga di tangati, ino nga di pagawida ka na di nga di dadarawa ka tabiya, di mririba, di mamangilak, di mamangilak, di sosombaw. Aya nga aya awida ka na kna nga di gadabak ko agama, na nga totolikan. Aya nga di pambtowan sa ngaran, na kna ba mapiya ngaran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aya kaya awida ka na nga di nggalbk ko agama. Pilian ka nga masoso a nga kadaklan tabiya maka 1000, oman isa nga migagad sa nga doniya. Na di ka magogob sa kapagak o iya sa anda man di ka da nga sabang i manga taw. Tabiya o da a batas iya pagilatan o. Ano ka ba na pimbatan na pd ka omban. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di na manga oripn o Allah. Sama-sama na nalo. Sa kna ba iya kapangosiyat, meliyaw niyo, da a wasiyat kna ba kn pagatakiya ulama pd akn, da. Da ba kn pagatakiya. Meliyaw niyo, da ba kn di pmasa ngata so ngaran, da. Aya so na di kn ipagosayn, oway, na aya man na so piyo, so piyo, piyo la di kn ipagosayn. Kna ba ko di pangbalsa piro na kn. Ati nga manga alim. Opama ka miyakapira da ko na kapangosiyat kn ini. Paka 30 ragon, ani ka 30 ragon. Oway. Na ati makatharo na kn a kata, tharoa niyan a kn inibata di kn itharo. Allah, miyamamsa ko tanga ba sa idariday. A so tig iyan so ogagang sa Pilipinas ago ogagang sa Japan, tabiya. Tabiya tig iyan. Na mida, saka so ogagang sa Japan, na anda i kaptbid iran ko pangba a palapalaw, na magdam iyan so pd iyan a kaolog, oy, na iposogod iyan sa poro ka para di kaolog. So ogagang sa Japan. Na so ogagang sa Pilipinas, tabiya, o, kna ba nangono. Na aya maana niyan, na magdam iyan so pd iyan a pakaporo, na gimit iyan, inolog iyan, na skaniyan i pnik. Makatipok. Allah, Allah. Na pamimikiran ka, ska, ato ni maana, tapi aya maana na siya ba tiran, siya ba tiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di manga oripn o Allah. Sa maana nan. Aya maana niyan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na di mo takabasa. Oway. So kapatay na inadn o Allah so kapatay, na aya kiyaadn o Allah ko kapatay na limo ko mu'min a mapaparatiyaya ko Allah. Rahatul lil mu'min. So kapatay, tig o Nabi, na limo ko manga taw a oripn o Allah. Datar angkai a babay tano pakasorgaan o Allah. Kagiya di tano pman maptharo, apiya ulama dn a miyatay, miyakalala a bara amal, bara simba a miyatay, na di nga pakagirawai, siya kin na taw sa sorga. Aya maptharo ka na pakasorgaan o Allah. Aya bo a sinertify o Nabi a khapakay a direct na ka a tharoon ka taw sa sorga, na giyangkoto a ashara al-mubashsharuna bi ahlil jannah, na 10 kataw a manga taw a da pmamatay, na sinertify siran o Nabi a taw sa sorga. Isa on so Abu Bakar, so Umar, so Uthman bin Affan, radiyallahu anhu, nago aya maana niyan na so Abdurrahman bin Auf, so Abdullah bin Zaid, basta 10 kataw na manga sahaba, na kiyompirmanan o Nabi a taw sa sorga, da siran mamatay. Da bon Mranaw. Da bon si Abdul Basit. Na aya maana niyan, na khapakay oto a di kna ka so Abu Bakar na sorga, so Umar na sorga, so Ali na sorga, so Uthman na sorga, so Abdurrahman bin Auf na sorga, kagiya iyangd o Nabi a taw sa sorga. Da siran mamatay na piyakitokawan o Nabi a taw sa sorga. Na kna ba so Nabi kikabayang, ka so man so Nabi na ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Da a maptharo o Nabi a ba kabaya a ginawa niyan, langon poon sa poro, poon ko Allah. Na makaliyo sangkoto a 10 kataw a manga sahaba. Na apiya Brahman, na aya maptharo ka na pakasorgaan o Allah, na orilaan o Allah, na kalim o Allah, di tano di tharoon. Igira a tig o Nabi a miyakaoma kano ko pkhasakit, na faqulu lahu khaira, na tharo kano sa mapiya ko pkhasakit. Na makaoma kano ko ana miyatay ron, na aya ptharoon iyo, na tharo kano sa katharo a mapiya. Ya Allah, na pakasorga nga siran, ya Allah. Kna ba aya makaoma ka ko ana miyatay, na ptharoon ka na matang o Allah ka mamakanaraka kano. Aya nga di ninggolawla na ipakanaraka ini, mamakanaraka kano. Ati da bo miyatharo ka mapiya ko datar oto, ka pitharo o Nabi. Makaoma ka ko darpa a ana miyatay ron, na tharo ka na mapiya, na miyatharo ka kiran na marata. Ati di nga makamboboko a khakarata a ginawa niyan, na pangoyatin ka a kapakapiyapiya a ginawa niyan. Kapakapiya a ginawa niyan. Datar oto a pkhasakit, miyaoma ngka, na apiya kapapasangan, kapakapapatayin pn. Na di ka pngangalaka. Miyamoy ka. Apiya di bo kapdotan iyan, iyan, tonaa riyan nga masosowa ka. Katataw na ba ka kapapasangi. Da sabnar sa nga totol ba ka magagradi, ba nda ka ini di teta. Miyakalimlim ka sa bontal ka, na di oto na piyora bontal iyan a bangkay. Na miyakabg, antaa i di mitharo a pakapapatayin ako. Miyapakaon iyan. Atagin sa piyora pakapapatay. Ba di ngka tamiyo manga nga pkhasakit na di kami manantang. Tangana gare sa pwede mrilay akiyo. Ami ani review sa nga piyamisi na pkhasakit. Matang man lagari ka nga magagdam ka. Ami akala man a mataw pkhasakit. Ano si magagdam ka? Na tinalang na katawan ka na miyakagdam sa nga miyagdam ka. Ito makada ko sa sobrang asa piyakambuto a baka ulo niya. Kaya tipo-tipo anak ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aya maana niyan na aya maptharo ka ko ana pkhasakit na tharo ko sa mapiya. Agi sktano man, adn man a riya katharo. Na man di nga dila katharo o manga, pd ko manga ongangen o manga ulama. Ati na al-lisanu laysa laha idham, bal yuqathiru al-idham. So dila na da a tolan on. Di ba di nga dila da a tolan on? Na man a riya ongangen o Allah, kapkhagaga o Allah. Khaliqu kulli shay, kulli shay'in qadir. So Allah na langon o shay na pkhagaga o Allah. Khagaga o Allah. Na ilang man a kapphakagaga o Allah. Ino oto manga day, da tagoy o Allah angkai a dila sa tolan. Ka langon sapo. Na opama ka tiyagoan o Allah angkai a dila sa tolan, na di ka dn makatharo. Apiya ka makatharo, di ka pakabalas. Ilay man igira a na miyalowis on ago na lomalbag on. Bebere. Bebere. Na aya pn o ba na tolan on ka. Bebere. So Allah na so ti so Allah. Ano nga man a gda-gda. Ilay man igira a malo miyakibiyang ka a dila. Pangnin ta ko Allah nga pngasasakit rkano. So pngasakit rktano da taro istro ka magan tero na pakatero o Allah magan makabagr. Ilay man igira a misrok so taw. Na'udhu billahi min dhalik. Paninongan tano anan ko Allah. Oway. A malo makibiya dila ka na di ka pakaptero sa mapiya. Da man a riya kaongangen o Allah. So dila oto bo manga ongangen ko manga ulama. Oway. Na laysa laha idham, na da a ba on tolan. Bal yuqathiru al-idham, ogaid na pphakaropa sa tolan. Bnar a so dila a da a tolan on, na pkaropa iyan sa tolan. Na bnar man, igira miyakatharo ka, sa inikarata ginawa pd ka. Opama na di nga di pamagantaan. O di na di nga di pamisbok, di nga di pamanga sa pre sa opama na social media. Oway, a di nga di pamagantaan, di nga di pamakaiton so pd ka, kataya, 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 kataya. Na oman a giyangkoto a mikarata a ginawa niyan rka. Na bnar aya maana niyan na da a sanganan a dila akn a da a tolan on, na aya miyaropa iyan na so tolan o pd ka apiya makaito ka. Allah, Allah, na katawan iyo, aya katharo o Imam Ghazali. Na tig iyan a tomo a ba ko dn kapali sa datar kala o ngari, ka adn a oras a kapiya. a di sa aya kiyapaliyan na so poso akn a miyakatharo so tawhid sa inikarata a ginawa akn, na taman sa taman na midedeked ko poso akn na mipapalaya ron. Ilay man igira na kiyatharoa ngka sa marata. Mataan a kapiyasingan iyan, na katalikob akn iyan, na. Ay ba. Ay ba. Ini nga seka. Kagiya di ko ta matatago sangkoto a poso iyan, na kiyapaliyan a katanto. Ino man so Nabi na katharo iyan. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Sa taw, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a paparatiyayaan iyan so Allah ago so alongan a maori na tharo sa mapiya. Na o di ka makatharo sa mapiya na gegenek ka. Para di ka pkhadosa ko Allah. Na anda i mapiya pmakineg o thatharo, thatharo na go di nga gemegenek. Ada pn a bo ni kaka, da kapiya, mali do ba pispot ko ngari ka na miyakapiyapiya. Na di ngota deden. Adi sa gemegenek ka kaden. Na di pman khapakay a ba gemegenek ka den, na piya so kapagisir ka, na di ka na btero. Ino manga tonganay ngka. Tonay masosori manga taw sa kampo. Ko manga otang. Ino miyandagang on niya pman. Piya kampo tong ira. Pak! Kna ba ka di tharo? O makatharo ka sa mapiya, na tharo ka, na di ka makatharo sa mapiya, na gegenek ka. Masha Allah, masha Allah. Taman, apiya so katharo na, ilay nga, apiya so oras. Kailangan tano man angkai a oras na masiyap tano. Ilay nga sa Saudi Arabia, katii siya nga miyakalasik. Di a manga pd a country, so oras iran na da a pkhasayang on. Kaosar piyapiya. Antonaa i rk o agama sii ko oras? Aya rk o agama ko oras, na aya define iran on na time is life. So oras na kawiyawiyag. So oras na kawiyawiyag. Oway. Time is life. So oras na kawiyawiyag. Na antonaa i rk o manga Amerikano? The time is gold. So oras na bolawan anan. Kailangan na kaimpidan. Bolawan anan, na sara mataw ko. Mbaloy a bolawan. Na antonaa i rk o Russia? The time is diamond. So oras na montiya. Rk o Russia. Na antonaa i rk o China? The time is money. So oras na pera. Na antonaa i rk o Mranaw? Kill the time. Miyatay so oras. Allah. Kna ba na mo na Mranaw? Kna biya ko makasanggibo. Na di na manga oripn o Allah. Mano nga mano bida-bida. Miyatamangan sa oto a waiting shed, da langon o di mangka. Katawan lang, miyano na, tiyo man ato. Da langon o di da bnar onang. Katawan na miyakalima ka oras na, mbali siya na ngakin siya. Misis, antonaa i miyaloto ko? Tig iyan a manga di omor ka na miyaloto. Baka miyamasasa ini tindo. Di pn a makadogar ka, miyagapa ka. Miyatay so oras ka. Kna pman o ba di ka di sambayang, ka para di makin. Na taman sa kapatay na di ka di sambayang. Miyapainan. Na pamana aya katharo o Allah sa Qur'an, katii nga manga alim. Bismillahirrahmanirrahim. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya. Talagadi ngka so alongan a kamaori. Ba ngka pakalipati so alongan a kamaori. Talagadi ngka so alongan a maori. Wa la tansa nasibaka minad dunya, na o ba ngka pakalipati so kipantag ko rka ko doniya. Aya maana, pnggalongan ka alongan a maori na kna ba ka ganati so doniya. Kna ba ngka plipati so doniya. So rka ka on na nggagalbka ngka so rka ka on. Sasangan ngka so rka ka on. Oway, a pagokit ka ko lalan iyan. Aya maana halal. Kna ba pnggalbkn a so doniya, na langon a pato, na di nga di pangtn, na ba nga pato. Na ba nga mano, na di nga di pangtn. A tig iyan di kipantag akn on. O, ano mabo kipantag akn a bonso? Pamana so kipantag ko na so rka ka. Na aya piyangni rka o Allah na wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah. Na o ba ngka pakalipati so alongan a kamaori. Aya maana sa rka di nga kalipatan so alongan a maori. Ino oto? Na apiya ka pakalipati ngka ko alongan a maori, na ibtad ka ngganatan ka bo nga doniya na pagpakaoma ka sa alongan a maori. Wa kullu man 'alayha fan. So Allah i mitharo na soti. Langon o matatago ko doniya na kagba. Apiya ka pn a kimbali a potaw. Di nga basa tano pn a di kabo. O pn a ni driver, na tomitindg sa lalan, nari! Ba ka potaw! Ba aya pn a katawi nga pagari ko ko potaw na di kada. Panalamatin ka so Allahu Ta'ala pagari ko. Ka da ka adn a wala a potaw. Oway a kiyaadn rka o Allah na potaw, a kna ba kataw, ka biyaloy ka niyan a potaw. Na miyatong angka manga tagiligan a di mamotaw. Na pipasa ka iran sa iligan, sa Steel Corporation, sa manga tatonagan sa potaw, a potonagan a. Na tiwang iran man a drama truck. Inisansang iran ko Fortuner. Oman mapita na mikokoli beda omor ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dapat ko no aya, mimbali ka poto, na pipasa ka sa iligan. Na biyaloy ka iran a bakbak. Na miyapasa nga di pepandi. Pak, pak. Na oto nga miyapako-pako doon na ko. At Allah, kapanalamat nga so Allah, ka da ka niyan bali a potaw. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di a manga oripn o Allah. Sa maana nan. Na aya maana niyan na di a kaya a doniya, na pagawan tano angka doniya, na kailangan na di tano matmng angka doniya. Masha Allah. Aya katharo o Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Na tig iyan a, "Al-yawma a'malun wala hisab, ghadan hisabun wala amal." Imanto, tig o Ali, na kapagamal imanto. Kapagamal imanto. Kna ba imanto kapagitong. Imanto na kapagamal. Na kna ba imanto kapagitong. Na mapita na kapagitong anan. Giyanan so alongan a maori. Alongan a maori na mapita na kapagitong. Na da a ba roo, tig o Ali bin Abi Talib, a kapagamal. Imanto na so kapagamal na sii. Ino ba so Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyaaloy niyan a tig iyan a, "Igtanim khamsa qabla al-khams." Pamakotinga nga lima ko da pn ko manga lima. Pamana o ba nga niyo manga lima. Kailangan a nga lima na pamakotinga di. O ba ngka bgi sa logar. Ko da rka kapakaoma angka a lima btad. Oway, isa on, tig o Nabi, na shababaka qabla haramik. Na kangodaan ka imanto, pagari ko. Kangodaan ka, babay akn, imanto. Tanto ka kangodaan. Ay, na pamakota ka dn a magamal. O ba ngka na yawa aya kapagamal ka na amay ka da ngka a makatoa, tig o Nabi. Amay ka miyakatoa ka na di kami sosogo sa amal. Igira man ari a kangodaan ta na matang ko Allah, kapiya imam ta na di on pagawa. Romoko si imam na prot na kapiyapiya ka makokowa nga bgr, komiro si imam, Allahu Akbar. Na ska mabna, Allahu Akbar. Na pagoto si imam ka sujud, Allahu Akbar. Na miyakapiyapiya mabo ka pagoto ka makokowa nga bgr ka. A tabiya, aya kiyapagamal ka, na kagiya ko malokos ka magangan mamongaw. A marg mna ka papakaroko ka. Kaw tgl na ka na miyakoto na bkokong ka. Arthritis. Komiro si imam, Allahu Akbar. Na ska, aya nga kiyapagamal na miyaka. Ay di! Di di mapiya. Aya nga kapagamal. Na miyamanga magonto si imam. Allahu Akbar. Na ska miyakatoa, aya nga kiyapagamal na miyakatoa. Labo ron igira a pphakatoa ta, miyamamsa ko ron mago. Di ka niyan katoa o ba niyo magdam so datar a sa idad. Basta pphakatoa ta na miyakalbolbo ta, snokan ka mapapno na dowa tiyan ta. Na makaatot, makaatot tadi. Na ino to aya nga di, aya nga kiyasimi, na taki ka pman ano, kapakatoa ka. Na matiti ka pngoto, di nga pn a kiyasimi, mama ka. Di nga di manga pn ba, kami a marman. Asami da manang etot ka, basta tigr-tigr na ka a di mbto. Na opo na ka maplo sa mbto, na matiti mada. Allah. Na bo miyagonan iyan, miyakowa-kowa ka a dowa. Di ka piray. Pamana kangodaan ka, tabi sa nga manga loks akn, na di ka aya piya ka pagmala ka na miyakatoa ka. Ba kano pn a miyakakontrata ago so mala kalmot. Aya kapagmala ka na amay ka makatoa ka. Ay di! Paginan na ka sangkai a da makadowa olan. Na so kiyapangosiyatan akn on na kokoma 20 kataw a manga kangodaan. Aya pinakamala on i idad na 33 a idad iyan. Manga kangodaan. Kailangan a imanto na kangodaan tano. Allah! O pn o kafaroon a skatano i pphakakabalaga sa masjid. Ka pd a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pakasirong o Allah ko kababaan ko Arsh iyan, yawma la dhilla illa dhilluh, illa dhilluh. Aya maana da kasirong a sa alongan a maori, inonta bo so sirong-sirong a rk o Allah. Na isa on so kangodaan a somiyambot magamal. Ogaid na katii a masa o katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum man tala umuruhu wa khaira amaluh." Aya tig o Nabi a miyakapiyapiya rkano na so manga taw a miyalndo so omor iyan a miyakapiyapiya i amal. Aya maana niyan na ino na miyakatoa dn si bapa, miyakatoa si bobo na miyakapiyapiya so amal iyan. Inikaloks iyan na kapagamal, datar a manga loks tano. Inikaloks iyan na simba-simba ko Allah. Oway, na di tiibiyan tig o Nabi a miyakapiyapiya ko manga kaadn o Allah a manga taw. Manga oripn iyan. Manga oripn o Allah, sa maana niyan. Ino pagari ko babay akn. Imanto na di tano di timotimo angkaya a babay tano a karoma i Ali. Oway, aya miyaona chairman. Di tano di timotimo angkaya si Bai Sharifa. Na aya pikiran ka, pagari akn, babay akn, na adn a kaoma a masa na ska pman i ptimotimo o manga tonganay ngka. Ati, babagoy. Da ini maka 20 gawii, miyangosiyat ako ko wata iyan a Hafid, a iran bo wata. Hafid. 23 a idad iyan. Di bo kiyasakit a rarb iyan. Na roo sii na ka di ko niyan di pamakinegn. Sangkai miyaka 20 gawii. Na di ko niyan di pamamakinegn. Oway. Na kaoto pman a aya pman a kiyapangosiyatan a so ina iyan, aya pman miyawapat. Alim, kagiya ko pphangosiyat ka ko wata iyan. Na pmamakinegn ka niyan, a rarangan ka niyan, na di mamamakineg piyapiya. Na katii pman a di ka inibitara miyarakana skaniyan, so ina iyan. Na so di so piyangosiyatan na ko wata iyan, na roo ko miyangosiyat. Datar o katii a tagin pd ako pn makapasad mangosiyat. Na tagin bo sa paka 20 gawii a pagltan iran ago so wata iyan. Sa 18 gawii a pagltan iran. Masha Allah, masha Allah. Ino o di ka masa imanto na di ka di manibaw sa tonganay ngka, ptibon ka so manga ginawai ngka. Na adn a kaoma a masa na ska pman i ptibon o tonganay ngka ago ginawai ngka. Adn a manga pd ami a manga alim, di mamangosiyat sangkai a datar aya. Da ini makasaragon. Na tomitineg sangkai a lamisa na di mangosiyat. Ka di gaan mago. Na di mangosiyat. Na oriyan a kikabogay so mic iyan, na waki makadosong ko lamisaan, na piyamagagaw iran, na inoy sa public, sa mifakfak, na da makapira gawii na miyatay ka di makanaw sangkoto a kinibtad iyan ko bango. Di mangosiyat na roo miyaoteng ko lamisaan. Oto nga makabiyasa ka mona, malo orom kelapan. Panin to, wala di pasi. Di ba kita mo so kapersonal? Bari malbodang kaya kapangosiyat a maanda so akal ka. O ba ka pn makatharo sa karibatan, ati nga manga alim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Kna man a riba aya ngka di kakabaya mawa ko doniya na bnggnatan ka so kadato ka. Bnggnatan ka so tamok ka. Bnggnatan ka so aya maana niyan a karoma ngka, manga wata ka. Aya kiya di kakabaya, di ka kakabaya ago maana sangkai a doniya. Na datar o da sigurado ngka o antonaa i kaoma ngka sa alongan a maori. Da sigurado ngka antonaa i kaoma ngka sa alongan a maori. Na go ikadowa a di ngka kakabaya matay, na miyatangkdtangkd na mada ka ko doniya na di ka makapepeto. Makapeto ka, taman sa tolan, taman sa lawas ka, na miyatolag, da na miyadambaw. Di ka tanga, pes ka tano imanto a minidiyaga. Ba na miyalinga sakataw sibo a minidiyaga miyatay. Ati na koto siya ni masjid, na miyakoma, na mangosiyat, na makineg ako ron. Matang wana ka benda sa siya kaobay niyan, na da na paparo niyan. Ini. Ini. Adi ka na mlitenteng, aya pn a bontal iyan, na bontal a mandiri loma. Matang wana, da, tabangi ako niyo, ka di si magawa siya kini. Benda din na ba sila ba? Allah, Allah. Na di tano katawan na adn a oras na langon tano pmatay. Antonaa i katharo o Allah sa Qur'an? A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Innaka mayyit wa innahum mayyitun. Mataan a tig o Allah, ya Muhammad, a phatay ka, na phatay siran mambo a langolangon a manga taw, a manga omat ka. Di na kiyakna, igira a miyailay akn sa Facebook a TikTok, 1940s, 1816, 1820, a tatagoon on so manga toladan a manga andang a black and white, na tig akn a di ngka a manga taw siya langon a langolangon a miyatay, di na miyalambaw. Pira i miya-president sa Pilipinas. Na so sabagi ron na langon miyamatay. Allahu Akbar. Pira i aya maana niyan. Katii a sii sa Baqi sa Madinah. Langon oto manga sahaba. Labi magatos a manga sahaba. Binilang akn oto manga koba o manga sahaba sii sa Baqi. Na da ko mabilang a kadakl iyan. Allah. Anda siran? Anda so manga nabi? A labi 100,000 a manga nabi na langon miyatay. Aya bo na ba ska a Mranaw. Pamana, ba ino makamasiyap so malakal maut na matang wala kay pag-introduce ko na ginawa nga, kaya makilala ka. Na babatiya na ka pn a English a, miyakatowa a English a. Malakal maut. You know me? Katawan ako nga, you know me. Tig o malakal maut a laki. Na piyakambtokan iyan sa miyakaisa. Allah, Allah, ino pmatay tano bo. Na preparadoan tano a alongan a maori. Ikadowa, sangkoto a pmakotan a pitharo o Nabi. Oway, na hayatuka qabla mautik. Na da rka pn a kimakaoma so kapatay ka, wiyawiyag ka na, o ba nga na iyo kapatay nga na nga kapagamal. Da ka pagamal ko kapatay. Ikatlo na ghinaka qabla faqrik, na so kakawasaan ka. Kakakawasa rka. Na di nga pn iyo kapobre nga na nga kapangalimo. Di nga pn iyo, o da ka makanaik, na aya nga kapnaik, na mika mapobre ka. Anda ka ko siya pnaik ka? Aya ka sorga ka. Imanto na naraka ka, na o da ka makaning na kaki. Imanto na naraka ka, na o da ka makaning na bagi ka sa diya kataki. Allah, Allah. Ay dapat ka on angkaya a manga rakiyan. Pphakasuporta sa madrasa, pphakasuporta sa manga masjid. Na mamamagay pn a pkhagdagdam ka. Bgan iyan pn a, matang wala timing. Adi sa bgan ka pn so pd ka na dowa wati. Ada pn a number iyan. Iya pipiya na mapapnopnop na iskasti. Ini lali pn a tagi. Zakat tangan, o, iya pn a pitaro na zakat tangan dowa wati. Ada pn a number iyan na mapapno iskasti, pagaya pipiya. Pagaya katan mabiya kito na katan na ba miyakakapakapal sa 1,000. Allah. Iya, kito mama baraman. Iya, kasokin ya mama. Aya kiyagdaman iyan ko iskasti na pn sa 1,000. Tayo da dowa wati ada number iyan. Na niyan baga, payolong a 20 pesos. Baka ito na sorga, dalo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Manga sabap roo. Inilay akn angkaya oras akn a kataya ari goro ami sa oras a taroto. Na o da bo angkaya skano a manga pagari akn a mala na miyakalalatad man akn sangkaya wata i wasay. Na ino ka ba na pn na haji rkano, insha Allah, umrah. Na isa skaniyan na aya maana niyan na di sheikh ago di magumrah. Oway, di nga si Alim Kamal. Oway. Ka ron, miyatay sa Saudi Arabia, migagpay anan, ka miyakabaling ron. Na isa skaniyan a sheikh, kna ba skaniyan bo, ka madakl a manga sheikh tano. Oway. Aya maana niyan, so manga sheikh tano, di tano niso sa mimili. Langon siran manga qualified, langon siran manga, aya maana niyan na, langon siran manga expert. Oway. Balasan tano o Allah, langon-langon. Manga oripn o Allah, pangnin ko ko Allah, giyangkaya a babay tano a si Bai Saripa, pakasorsorgaan o Allah, baloyn o Allah angkoto a koba niyan a sorga, sorga, o ba adn a da niyan katarotop ko simba ko Allah, na aya maana a irilawn o Allah, pakasabarn o Allah si karoma niyan ago giyangkaya a manga wata iyan, skano langon, skano a manga laki niyan, manga pagari niyan, sa balasan kano o Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na pndowa tano ko nga miyakordiran a goro akn. Apiya pn tamar sa kangodaan a goro akn aya. Tharoon akn a kiyapakay a mala i ilmo a di sakn. Oway. Na mangni tano ko Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa li jaddina wa li jaddatina wa li ikhwanina wa li akhwatina wa li awladina wa li azwajina, ya Allah. Ya Allah, na katii kami pman i poporo ami a mbala a lima rka, ya Allah. Rilai kami ngka langolangon, na pamakatawbata kami ngka langon. Na pd angka on a rilai ngka rkami so manga ina ami, manga ama ami. Malagid so oyagoyag on imanto antaa ka miyangaona on ko manga koba iran. Aya mala a pphangnin ami rka na angkoto a babay ami, pagari ami a si Bai a Saripa a mitatap iyan ka a miyaona a chairman a si Ali. Pphangnin ami rka, ya Allah, angkoto a oripn ka a pd ko manga Fatima a si Bai a Saripa. Matatago imanto ko koba niyan a di ami katawan i maolaola niyan ko koba niyan. Sa kailabi a mataw ron, ya Allah. Na o ba adn a lamba a dosa niyan, na di kami pn a makamblablag na rilaan ka on, ya Allah. Baloy angka rkami so koba niyan a sormi o sorga ka, ya Allah. O ba ngka rkami baloy angkoto a koba niyan a landng ko naraka ka, ya Allah. Ya Allah, na pd angka ko manga bai a pmakasorgaan ka, ya Allah. Pangnin ami rka a giyangkaya kiyatimotimo ami, ya Allah, na di niyan katimotimo angka rkami ko sorga ka. O ba kami ngka roo pakamblablaga, ya Allah, ago so manga pamilya ami. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.